komið að því að skoða eldrekkin. Hann hér og þéttum 6 mm krossviði og hans hlutverk að halda mótornum á módelinu. Oftast blöndungsstýringin hægra megin á mótornum og þess vegna verðum við að passa að þetta gat hérna, það sé hægra megin. Þessi hlið sem þið sjá núna, þetta framhliðin. Á afturhliðina þurfum við að líma þennan fleyg. Hann til þess að halda nefjólastellinu í réttri afstöðu, þannig að það halli örlítið út, eða semst fram á við. Til þess að þetta detti nú alveg á réttan stað, þá ég búinn að merkja hérna, sjáðu. Hérna lítið strik, þetta það bil miðjan á fleiknum. Og ég merkti líka á eldvegginn hérna, lítið strik, þannig að nú get ég staðsett fleginn hérna á nokkurnið réttan stað. Og hann á að fylgja þessari neðri brún hér. Skoðu prófa að sjá hvort við getum ekki límt þetta á. Ég ætla að nota þetta lím hér. Þannig að ég nú bara glöða ég hérna smá lími á þetta. Og svona. Þetta lítið þykkara sekundulím og þegar það svona þykkt þá tekur það pínlítið lengri tíma til að harna. Sjá, það getum við gert ýmislegt, svona. Nú þetta svona nokkurn veginn á réttum stað. Svona. Það sem við þurfum síðan að gera að bora 4 göt í gegn. Götin tilbúin á eldvegnum. Það öll göt tilbúin og þarf í rauninni ekkert að gera. Þessi göt passa fyrir hjólastellið, þessi 4 göt hérna passa fyrir mótorbúkkan og þetta gat passar fyrir kapalinn. Þá borum við bara með 3 mm bor hérna í gegn. Þá götin komin í gegn. Og 5. skrefi lokið.